A ri hadisa sahanten di faaren ti alayhi salatu wassalam, satakunu fitanun, fitinanun ŋa kun ŋa ri ɲa. Xo ga haxati be di sasa. Fitina gabu kun ŋa ri ɲa ŋi kanen di. Ke faaren ti, alqa'idu fiha khayrun min alqa'im. Taxana kun fitinanun di, ken ɲa n pasoŋo nta dinanta sikkana ŋa. Warni taxana ken ɲa n kisini ti dinanta maniya, dinanta sikkana ŋa. Ma ke a he. A ti, wal qa'imu fiha khayrun min al mashi. Sikkana xa n pasoŋo nta dinanta ke be ga terna di. Wal mashi khayrun min as sa'i. Ke be ga ni teranan xa, ken xa n pasoŋo nta dinanta ke be ga wuruna di. Sahih. Ken palle faaren ti, man tasharrafa laha, yemme be ga na duso ha dangani, na ɲengela dangani. Tastashrifu, fitina ke a ken kaman xelebun. Wa man wajada malja'an, ke faaren ti sere be ga na tuge dingira kita, falya'idh bih, a kaman nan tuge, a na tanga mure ɲa ti ken tuge dingira. Rawahu Muslim, Muslim da hilla. Idan fitina ŋa ri ɲaana ke ɲa moxo di. Taxana nan pasunta sikkana ŋa, sikkana nan pasunta terana ŋa, terana nan pasunta wurana ŋa. Faaren ti sere be ga na du ɲengelindi nan du sohi fitina ke murunden dangani, ta ŋarono fitina ke da, a wa n xelebunu, a wa n tonni. Warna an na jonŋa de ɲa to an ta Alla garunto. Xa ke faaren ti sere be ga na tuge dingira kita, tanga mure ɲa ti ken ŋa. Idan an da ko nanti fitina ŋa dingira ɲugoya. An ken da kita an ga bakka an ga kisini moxon be. Buga di de. Maxa toxo ken fitina noxon di de. Sahih. Amma ke manan peti nan ta ŋurura kute ŋa ken ŋa no i ti kallan xay ŋa yere, taunu ŋa yere. Walla watte wa yere, an ga nta no ŋa maxa daga, an ga no ŋa maxa wurai. Ke koni, nxa ke ni fitina ɲa watte heti kei. Fitina ɲa ni soro ɲa do fitina na me i do gajangun do manxaw ŋa me. An ga na tuge dingira kita daga tuge no ŋa. Ke fare ɲa gara ko yere nan tan nan an na tanga mure ɲa ti no ŋa. I ga na ti fitina ɲa na ke debe islaminu nduru ɲa na me a na kunda, a na kunda, a na kunda. Ikhwani, bugan nan daga dingira islaminu nge mun tengani dingira be. An na laxen bugu ke fitina di. Idan ke be ga na tuge dingira kita kama ŋa, falya'idh bih, faaren ta na tanga ɲa ti ken ŋa.